Mi se sjećamo svega onoga što se dogodilo sa Gospodom, njegovog mnogo trpljenja radi nas, njegove žrtve za spasenje svijeta i kroz žrtvu njegovog otkrivenja, njega kao vječne ljubavi. Jer rekli smo, mjera žrtve je mjera ljubavi. Svaki dan ove sedmice naziva se Veliki i Sveti. U hramovima se molitve vrše po posebnom bogoslužbenom ustavu. Verni narod sabran u crkvu, počevši od Velikog ponedeljka, kroz bogoslužbene molitve i himne, prati Gospoda Hrista koji ide u Jerusalim da dobrovoljno postrada za ljudski rod.